Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 June ni 5 tlawngkai ni nga zan ahcun Sagaing Immigration zungah bom a puak ih mi 20 hrawng a tuahmawh. Karenni ram ih khua pathum ah bom an thlak, pastor pakhat thi in mi pathum in hriam an ngah. Min Aung Hlaing in a bulpak spokesperson dingah Doctor Khaing Khaing Su a ret. Pinmana ah e-bike a puak ih dawr panga an kang ziam. Mindat ral hmaiah CPA paralṭha pahnih in nunnak an hlan. Halkha le Thlantlang karlak ah vanzam pathum in bom voi nga an thlak. Ralhrang ralkap pawl Tita kiang an thleng zo. Kale ihsi Falam tlung ding a run netabik an pok. Tidim District sung ih nauhak tlawng hmin pe 12,000 an lan zo. German ram Frankfurt Airport ah vanzam a cang sual. Japan in Ukraine ram Patriot PCA-3 missile a pe ding ti thuthang pawl le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Sagaing Immigration zungah bom a puak ih mi 20 hrawng a tuahmawh. Sagaing ramṭhen Sagaing khuapi Immigration Lawaka zung sungah June ni 5 zingah timer bom a puak ih immigration hnaṭuantu pawl le mipi an zaten mi 20 hrawng hriamhma an ngah tiah thei a si. Zinglam nazi 10 le khuai hrawngah khan a si ih immigration office sung cabuai hnuai ih an kammi timer bom puak in zung hnaṭuan mipa pathum, nunau pathum, hmatpungṭin le innthawng cazin tivek tuah ding ih ra feh nunau 12 le mipa pahnih an zaten mi 20 in hriamhma an ngah. Hriamhma ngah pawl cu Sagaing khuapi ihkhun 300 sizungpi ah an tlanpit cih ih an lak ih mi pali cu thlaphan um dinhmun ah an ding. Hrekkhat an taksa sung ih bom ṭek lut pawl cu operation ih phorh an ṭul ding tiah an rel. Tuihrawng hi Min Aung Hlaing acozah ih ni 100 hmalaknak timi rak densen in innthawng cazin le hmatpungṭin hlo a siat le a nei lo pawl tuah dingin immigration zung ih mipi an tet laifang a si. Karenni ram ih khua pathum ah bom an thlak ih pastor pakhat thi in mi pathum in hriam an ngah. Karenni ram Nammekhung, Phrusu le Dimosu peng ah 2026 June ni 4 ni ah vanzam pukpi le drone in bom an thlak ih pastor pakhat thi in tualsungmi pathum in hriam an ngah, tiah Karenni lailak caan mipi ukhruainak ICE ih GS2 Bangya Khun Aung in a rel. June ni 4 simlam nazi 5 le khuai hrawngah khan Dimosu peng nitlaknak lam hmun pathum ah jet fighter in bom voi thum a thlak ih pastor pakhat a thih hleiah patar pakhat le midang pakhat khal an tuahmawh. Vanzam ih bom in thlak lonak hi a rei phah thlang nain mizan sun ah khan bom in rung thlak. Drone hi cun nitin deuhthaw bom in thlak si ko. Tihni sun khalah Nammekhung peng ah drone in bom an ra thlak ih mi pakhat an tuahmawh. Phrusu khalah pukpi le drone in bom an thlak ringring, tiin Bangya Khun Aung cun a rel. Min Aung Hlaing in a bulpak spokesperson dingah Doctor Khaing Khaing Su a ret. Phuahcop President Min Aung Hlaing in amai bulpak spokesperson dingah Immigration and Population tlangbawi zung ih tlangbawi sangtu Doctor Khaing Khaing Su a ret, tiah ramsung media pawl in an run tarlang. June ni 3 ni ih India ihsi Min Aung Hlaing a ra tlun ṭum airport ih media pawl ih an komnak ah Doctor Khaing Khaing Su hi amai bulpak spokesperson dinhmun in mipi hmai ih a lang voikhatnak a si. President U Thein Sein san lai ihsin spokesperson hi mipa lawnglawng an rak hmang ṭheu ih danglam ve takin tuih Min Aung Hlaing san lawngah nunau spokesperson ding ih hman an hlawh voikhatnak a si. Doctor Khaing Khaing Su hi Thailand ram Mahidol University ihsin mipum siarnak lam zirthlurhnak demography subject in PhD ngahtu a si. Cun a pasal khal hi ralkap phunsang tlawng a run 41nak ih zirsuak a si fawn. Pinmana ah e-bike a puak ih dawr panga an kang ziam. Pinmana khuapi Shuichi veng lamzin nambar 9nak ih Sin Ubu phungki tlawng hmaiah June ni 4 zan nazi 11 hrawngah khan an charge rero laimi e-bike electric scooter pakhat a engine le circuit sa tuar loin a puak. Pinmana meithat bu le zatlang pawlkom ih kangphal mawtaw pariat rori in an phalh bor ih zan nazi 11 le minit 20 hrawngah kangmei cu an phalh ciam thei. Kangmei a rak hliau man tuk ruangah a kiangkap ih dawr panga cu an rak kang ziam man. Mindat peng ih ral hmaiah CPA paralṭha pahnih in nunnak an hlan. Ralkap Council ih an hun nor rero laimi Chin ram thlanglam Mindat peng sung ih ral hmaiah Chin Brotherhood sungtel CPA paralṭha pahnih Maung Tu le Ko Aung cun ram le miphun hrangah an nunnak an hlan tiah thei a si. Ralkap uknak fehphung ṭha lo a ziam theinak dingah le mai hmakhua mahte relbawl awk theinak federal democracy kan ngah theinak ding hrangih an thlanhri, an thisen le an nunnak tiang hlantu kan paralṭha pahnih hi ziangtik hmanah kan hngilh dah lo ding. Upatnak salute kan pe a si. An tantami an innsang, an ṭhianrual pawl kan tuarpi in an ṭuanpi kan ih dothlengtu mipi ralkap pawl khal kan lungzur in kan riah a sia ngaingai tiah ṭuanvo neitu pawl in an run tarlang. CPA paralṭha Maung Tu le Ko Aung ih an nunnak an hlannak san kan beiseimi federal democracy kan run sualsuah hlan lo a net tiang kan run do ding a si tiah dothlengnak ih an ṭuanpi pawl in kan tiamkam aw a si tiah an phuang. Halkha le Thlantlang karlak ah vanzam pathum in bom voi nga an thlak. Ralhrang ralkap pawl Tita kiang an thleng zo. 2026 June ni 5 tlawngkai ni 5 sun dir hrawng ihsin Chinram saklam ih Halkha peng nitlak lam Halkha le Thlantlang karlak tluan ah ralkap Council jet fighter pathum in bom voi nga an thlak tiah thei a si. Tara U ihsi hung zuang YAK 130 jet fighter in sun dir luan nazi 12 le minit 5 ah ṭum khat, 12 le minit 8 ah ṭum khat tiin Halkha le Thlantlang karlak ih C3 tlang le O2 tlang kiangkap ah bom a hung thlak. Cungah in cuih vanzam cu nazi 12 le minit 40 ah Mandalay Tara U vanzam ṭum hmun ah a ṭum sal. Chin ralkap pawl ih humhalhnak C3 tlang le O2 tlang ah jet fighter in bom voi nga in hung thlak. Hriamhma tuar le nunnak liam cu kan um hrih lo a bang ih thilri le inn le lo siatsuahmi cu a nei hnuaihni. Tu himi ka ṭong rero lai tiang ah hin cun kah awknak cu a suak hrih lo. Sinain ralhrang ralkap pawl hi Tita kiangkap an thleng zo. Ziangtik lai caan khal ih kah awknak suak hruak thei a si ih tualsungmi pawl tlunvan ral lakin siseh, meithal puak le cerek lak ihsi kan him theinak dingah ralringte um dingin kan cah aw duh, tiin ralhmai ih thleng Chin hriamkai ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Halkha le Thlantlang karlak ih O2 tlang le C3 tlang ih ralhrang ralkap sakhan pathum cu 2024 kum July thla ne lamah khan CNA le CC sungtel mipi ralkap pawl in an rak la. Khai ṭum ah khan ralhrang ralkap 15 an thi ih pahnih nungdam in an kai. Hriamhrei ziangmawzat khal an rak long ngah. Khai ṭum ihsi khan Halkha le Thlantlang karlak ih ralhrang ralkap kem paruk mipi ralkap in la in tuini tiang hmunram an control. June ni 3 tlawngkai ni 3 sim lamah khan Halkha khuapi ih Infantry Battalion 266nak ihsin ralhrang ralkap 250 rual mawtaw pali in Thlantlang peng lam pan in an rak feh. A thaisun June ni 4 ni ah Tidim, Halkha le Thlantlang khuapi ah Mi-17 helicopter thawn hriamhrei an run sek rero. June ni 4 ni thotho ah hin Kalemyo ihsin mawtaw 11 in Sahkama ralkap rual hriamhrei kim ṭhepṭhep thawn an hung pokso. An timlam awk dan zoh rero ah Halkha peng le Thlantlang peng an nuai tum thlang a si kei maw ti hi thinhrip nungza a si. Thlantlang peng sungah hin Chinland Council hmunpi Chinlung City le CNF CNA Headquarter Camp Victoria an um ih hlei ah Thlantlang peng ralte Falam peng sungah India Myanmar ramri sumdawnnak Rihkhawdar le Ṭiau an um fawn. Min Aung Hlaing tuiṭum India a hung tlawn ṭum ah India acozah hin nisuahnak lam an hun virhpop theinak ding hrangah ralkap council acozah hin ramri tluan la hlauhlo dingin a rak nor sin a lang. Thlanglam Chin ram khalah ralkap council hin tu hi thazaang a thawng tel hun sek bet in vanzam in sunzan catlawn bom an thlak ih hehheng thlak thih thasuah rori in an hun nor kui ko. Thukhatte kan run ther duak ding. Tui June ni 5 tlawngkai ni 5 zing nazi 10 le minit 40 hrawng ihsi khan Lairawn Kalemyo khuapi zinpi tluan ih Tara U kiangah Sahkama ralkap tampi dingin mi an chek rero tiah thei a si. Tuihrawng hi nitin deuhthaw hmun dangdang ah an ding kual rero ih lo theih lo ih vahsuah ṭul a hleice in mino pawl mitsir le hnathli neite kan veivah thiam a ṭul zet ding. Kali ihsi Falam tlung ding a run neta bik an pok. Falam peng ihsi Lairawn Kali peng ih vung raltlan pawl a bur in siseh, a cukpak in siseh, ziangmawzat an tlung rero zo ih June ni 5 tlawngkai ni 5 zing khalah hin Falam pawlpi Falam ih tawlrelnak ih a run neta bik tlung ding pawl an pok sal. Tui a run neta bik tlung pawl hi mipum 60 hrawng an si. Kalemyo Ṭaungphila veng Aṭhaka hnit hmai hrawng ih hngak aw in zinglam nazi 6 hrawng ihsi khan an pok suak. Lairawn ih raltlan pawl himdamte mai khua le ram an thlen theinak ding hrangah Falam pawlpi Falam in a hoha in a tawlrel ih Mawtaw man hi cu a tlangpi thu in ramleng ih um Chinmi pawl in an run bawm deuh hai. US ih Chin pawlpi, Chin Community US ih an hotu Pu Ni Luai in tuiṭum ih Falam tlung ding pawl hrangah tiin Myanmar ciat ting 40 le ting 5 rori a run thawh. Tuiṭum hi keruk nei truck mawtaw pahnih, Scout mawtaw pathum, haimual jeep pahnih le mawtaw te dang pawl in si an tlun. Tuiṭum an mawtaw hmanmi zate a tlunglam a fehlam kom hin Myanmar ciat ting 70 hrawng lawng an cem. A san cu mawtaw neitu pawl hin anmah te diesel le datsi rak thun in anmah le an mawtaw thluntu pawl ih nihlawh vial an lak ruangah a si. Cuih hleiah mawtaw neitu pawl hin raltlan kan bomnak hrangah tiin Myanmar ciat ting 5 a sumfai in an pe bet. Tuvek boruak ṭha lo lakah mawtaw te pakhat san man hman hi ting 40 ting 50 a si lai ah an zate kom ih ting 70 lawng ih an ṭhat thiam hi cu mawtaw neitu pawl ih ṭhatsuah le an vophal zar liauliau a si. Tidim District sung ih nauhak tlawng hmin pe 12,000 an lan zo. Tui 2026, 2027 fimzir kum ding hrang ram pumhuap ih hramthok tlawng hmuahhmuah cu June ni 1 ni si khan an ong zo ih Chin ram saklam Tidim District sung ih hramthok tlawng pawl khal a cang thei zat cu ong in tlawng an kai thok rero zo. Min Aung Hlaing acozah hnuai ih Chin ramkulh ṭuanvo neitu pawl in Tidim peng sung ih suakthuan tlawng nambar pakhatnak cu June ni 4 ni zinglam nazi 10 hrawng ah khan an va hal. Chin ramkulh ih Rehabilitation and Reconstruction Committee hotu, Social Welfare, Relief and Resettlement tlangbawi zung ih tlangbawi sangtu Dr. Teng Su, kilhimnak le ramri tlangbawi Colonel Tin Maung Htwe, Chin ramkulh acozah ih sungṭuan Caw Zaw Lin le hramthok fimzirnak hoha zung ih Deputy Director General U Tu Win ti pawl an tel. Tlawng form zun 7,825, ngan lo cabu darzan 12,457, ballpen le pencil darzan 3,472, textbook ti pawl pengpi fimzirnak hotu ih kut ah an hlan. Tidim District sungah hin KG ihsin phun 12 tiang tlawng ap zo hi tlawngta 12,136 an um, tiah Tidim District fimzir hoha zung cun an rel. German ram Frankfurt Airport ah vanzam a cang sual. German ram Frankfurt Airport ah June ni 4 ni ah khan Boeing 787 khualtlawng phur vanzam pakhat a op rupri. Vanzam ke hmailam ah hin fel lo pakhat khat a um ih a op rupri caan ah hin vanṭhat thlak zetin passenger pawl an rak kai man deuh lo. Vanzam hnaṭuantu pawl vial a sungah an rak um. Khawlpi cangcang sual tiah siatsuah aw cu an um nain thi le hlo cu an um buang lo. Vanzam cangsual caan hi anmai tualsung caan siar in sun dirluan nazi 12 le minit 45 cekcia a si. German ram Frankfurt ihsin US ram Los Angeles khuapi zuang ding flight number LH 450 a si. Tui cang sualmi vanzam hi Boeing 787 phun, Generation 787 version pakuanak suak thar rori a si. Ziang ruangih hiti op rupri thei ha a si ti cu an zingzoi rero lai. Japan in Ukraine hnenah Patriot PCA-3 missile a pe ding. Arpi lungsia sava lungtluang ti bangin tuhrawng cu Russia hrangih thulungawi um lem lo. Ukraine ram in santhar hriamhrei le ralthuam cui ram khai ram hnenin an dong ti theih ding a um phahphah. Tuiṭum khal hi Japan ram ih an Senator Matsuzawa Shigefumi in an Japan ram tuahmi santhar missile cak vak tak Patriot PCA-3 missile Ukraine ram ih kuat dingin Japan acozah hnenah thu a bur. Japan kilhimnak lam tlangbawi Shinjiro Koizumi cun kanmai kut rori ih hriamhrei Ukraine pek cu a rem lo ding. Mi tuahmawhnak a si lomi thilri, sumpai zawng le mai milaipi zawnruah thinpemnak ih bomnak ti pawl lawng hi kan kut rori kan hlan thiangmi cu an si. Milai thiter theimi missile hi cu kanmai kut rori cun kan pe lo ding, tiah a rel. Anmai kut ihsi direct pek a rem lo ruangah US ah an kuat phot ding ih US kut ihsin Ukraine hnenah an kuat sawng ding, tiah BBC cun a rel. Thuthang cu hi zatin kan duhtawk ding ih tuiṭum Chin Info theihkauhnak hrangah cun 2026 kum World Cup ih a danglam hleicenak ṭhen nganak kan hlawm aw ding. Tuiṭum ahcun leitlun World Cup san thuanthu ih champion tam bik ram pawl aw. Kan rel lang kher lo nain mipa bawhlung seat kan rel deuh bik ti in rak theihsak hram uhla. World Cup hi a seattu ram cu an tam vialvo thei zet nain laksawng ngahtu champion ram tak hi cu anmah a keel le bawr a thiam hleice ram deuh hlir an thleithlak aw vuatvo rero men si. Zawi el theih lo ih champion tam bik cu Brazil hi a si. World Cup an rak sit thok kha 1930 kum in a si. Brazil hin 1958 kum ihsin an la thok ih, 2002 kum tiangah khan ṭum nga an rak champion zo ih, tu tiang san thuanthu ahcun champion tam bik an si lai. An champion kum pawl, 1958, 1962, 1970, 1994 le 2002 kum ah a si. A sangtu a pahnihnak ah German ram, voi li an champion, 1954, 1974, 1990, 2014. A pahnihnak thotho Italy ram, voi li an champion ve, 1934, 1938, 1982, 2006. A pathumnak Argentina, voi thum an champion, 1978, 1986, 2022 kum ti pawl ah an rak champion. A palinak ah France ram a si, voi hnih an champion zo, 1998 le 2018 kum ah. A palinak thotho Uruguay ram voi hnih an champion ve ih, World Cup thok hmaisa bik inntek an rak si kum 1930 kum ah khan an champion cih ih, a hnu kum kul 1950 kum ah voikhat an champion leh. A panganak veve ahcun England le Spain an si ih voikhat veve an champion. England hi 1966 kum ah an rak champion ih Spain khal 2010 ah. Voikhat champion hman hi rak ol lo zet si ding. England le Spain vek rori khal voikhat te hleuhli si an champion lai. World Cup an rak thok kum 1930 ihsi hin voi 22 a si lo le ṭum 22 an rak sit zo ih cuih kum liangluang pawl ah hitei ram riat vial hin champion a si lo le pakhatnak laksawng an ngah sawng a vuat vo rero men. A pahnihnak a si lo le first runner up ngah pawl cu rang deuh in kan run than zual zo ding. German hin voi li, 1966, 82, 86, 2002 kum ti pawl ah an ngah. Argentina hin voi thum, 1930, 1990, 2014, Netherlands khal in voi thum, 74 kum, 78 kum le 2010. Italy in voi hnih, 1970, 1994, France in voi hnih, 2006 le 2022 ah. Brazil hin voi hnih an ngah ve, 1950 le 98 kum ah. Czechoslovakia hin voi hnih thotho, 34 kum le 62 kum ah. Hungary ram khal in voi hnih, 38 kum le 54 kum ah. Sweden in voi khat, 1958 ah. Croatia khal in 2018 kum ah voi khat ti pawl an rak ngah hai. Tling ban lo lawlaw hnakin tling zikte tling ṭhelh laklawh hi tuar a na, ei ha tiah poi ti hi a na fualfo cuang. Cuvek ram cu Netherlands ram hi an si. World Cup final voi thum an kai ve nain ṭum khat hman an champion lo. Santhuanthu ah winner voi khat hman an si hrih lo tinak a si cu. Aw, hitin kan tan leh phot mai ding ih kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu upatmi nu le pa u le nau pawl, nan zaten ihmuh thaw mangṭha cio uh law.